Hai guys, welcome back again to my channel. Kali ini ditemenin sama Agung. Kenalin, ini Agung, teman seperjuangan. Hari ini kita mau ngebahas tentang gimana sih caranya buat ke kapal pesiar. Banyak banget yang nanyain, Kak, gimana sih caranya kapal pesiar, gimana sih caranya interview, gimana sih caranya apply. Habis ini kita bahas. Don't forget to like, comment, and subscribe. Pertanyaan pertama, gimana caranya apply? Untuk apply kalian bisa cari linknya di Instagramnya Alpha Migration. Nah, kebetulan kita berdua sama-sama kapalan Costa. Jadi kita pakai agennya Alpha Maksasai. Banyak banget agen-agen yang lain juga ya. Ada SBI, ada CTI, ada Ratu Oceania juga. Banyak pokoknya. Tapi karena kita di Alpha Maksasai, jadi kita bakal jelasin step-step yang ada di Alpha Maksasai. Yang pertama tadi dari link ya. Kita apply di linknya. Nah, semua lewat dari link. Jadi kalian masukin data diri kalian, CV, di linknya Alpha Maksasai, nanti aku taruh link below. Terus yang kedua Kita ikut interview. ikut interview. Jadi nanti habis kalian apply, biasanya kalian diinfoin lewat dari email itu juga. Kalian bakal interview tanggal segini, jam segini, di mana gitu. Yang ketiga kita ikut Marine Test. Tapi kalau di Costa biasanya itu bilingual test dan itu bebas biaya, nggak kayak Marine Test biasa. Untuk Marlin Test ada interview 2 kali nggak sih sama user juga? Kalau gue sih 3 kali. Nah, jadi 3 kali. Kalau gue interview 2 kali, interview sama agent, yang kedua interview sama user. Interview 3 kali apa aja? 3 kali, interview pertama, interview kedua, dan bilingual test terakhir user sama user. Dia ada in-lingua test ya. Tapi kayaknya itu khusus Costa. Kayaknya kalau kapal-kapal lain Marlin Test itu kayak sejenis tes bahasa Inggris grammar kayak gitu-gitu. Terus apalagi gue yang keempat? Yang keempat kita nunggu pengumuman. Dan Terima atau enggak ya? Ya, habis itu kita nyiapin dokumen guys. Jadi untuk Costa kita perlu BST, SAT, TCM, Simenbook, paspor, dan visa. Berapa harganya? Coba jelaskan. Kalau kemarin karena gue buat di fokus itu kalau BST itu sekitar 1,7. Kalau kemarin gue kalau sekarang nggak tahu berapa. SAT TCM 1,1. 1,1, SAT 700. Itu jumlah berapa? 1,7 ya, kalian nyiapin uang 5 juta lah buat jaga-jaga juga. Dan jangan lupa Simenbook sama paspor, itu paling penting. Dan Intinya bisa di fokus, bisa di maritim apa ya waktu itu ya, lupa gue. Ada banyak nih pokoknya, Pertamina juga. Tapi gue saranin sih kalian punya di Pertamina karena lebih cepat, tapi lebih mahal juga. Terus yang kelima apalagi ya? Yang kelima medical check up sama suntik vaksin. Jadi kita tuh kemarin medicalnya ada di pelabuhan, Rumah sakit pelabuhan Tanjung Priok. Jadi kita karena keterima di Costa, dan Costa itu bekerja sama rumah sakit pelabuhan. Jadi semua Costa pasti di sana. Oke. Kalau buat vaksinnya waktu itu, kalau gue di rumah sakit Suyoto. Bintaro. Ya, kalau gue di Lipo Cikarang. Ya itu cuma lebih murah lah. Lebih murah. Kalau di rumah sakit Suyoto 4 vaksin itu 2 juta, pas 2 juta udah dapat buku kuningnya gitu vaksin. Kalau di Cikarang tuh 1,6 4 vaksin. Tapi beda tempat ya? Beda tempat. Tapi kita sama kok, ada pakai MFA, yellow fever,
tipoid, dan satu apa? Ya itu lupa. Vaksin MMR, tipoid, Kalau fever, hepatitis. ya hepatitis A dan C ya. Ya. Dan itu lumayan sakit ya. Terus berikutnya ikut training. Kalau di Costa ada kursus trainingnya gitu. Jadi sebelum kita berangkat kita di training dulu sesuai sama standarnya di kapal tuh kayak gimana, gimana cara jaga kebersihan, Groomingnya kemana? gimana grooming, gimana manners, gimana greeting, gimana belajar bahasa Itali juga, gimana gimana belajar di kitchen. Kalau gue di kitchen di galley, kalau aku di F&B. Atau F&B sambil galley. Dan siapin juga uang buat itu ya guys. Itu kemarin sekitar $200 ya. Saya di dolar Ya, $200, $180-an, $180. $80-an. Dan Sekitar kayak ya, 2.250.000 kalau galley. Kalau F&B 1,5 beda ya, kalau galley lebih mahal. ya karena lebih lama guys. Dan Ya, perlu bahan pokok. kalau di galley kita training kurang lebih itu 3 minggu. 3 minggu. Dan kalau FMB cuma seminggu guys. Sorry, 9 hari. FMB 9 hari. Tapi seru kok trainingnya. Dan trainingnya juga sama di kantornya juga guys. Di Jakarta juga. Dan di tempat lain juga ada. Terus udah selesai training, Training, kita sign on. sign on. Kita nyerahin dokumen-dokumen pelatihan yang kita udah bikin. Terus itu bayar juga ya. Yang bayar sekitar 1,1. 1,1 kemarin. Satu-satu. Untuk sign on. Untuk Sign nyerahin. on. Kayak gitu, nunggu deh jadwalnya. Aku lagi udah mau berangkat. Costa kan? Costa Magica Costa Magica tanggal 6. tanggal 5. Gue masih nunggu jadwal, masih lama kayak doakan secepatnya guys. Amin. Habis nunggu jadwal, Kita kemarin sih kalau gua sih disuruh ngurus visa guys. Visa. Karena saya ngekosnya di Savona di Itali. Jadi berarti visanya visa Itali dong. visa Itali kena. Ada beda-beda sih kalau misalkan kalian ditaruhnya di Barcelona. dapatnya Amerika, berarti visanya Amerika. Kalau Barcelona Spanyol. Kalau Barcelona Spanyol, kalau Tapi- visa Itali. Ya, kalau kalian di Dubai kalian nggak kena visa guys, kalian free Soalnya kalian Asia. Ya. Jadi free visa. visa. Dan, Enak dong ya? Iya. Free visa, nggak keluar duit. dan habis itu kalian tinggal nunggu aja ya. Tinggal berangkat, Tinggal terakhir berangkat. final briefing sebelum keberangkatan dan kalian sign kontrak gitu. Kalian tinggal OTW kan to the hell. Siap-siap. Siap-siap mental. Mental, Siapkan mental, stamina. stamina. Ya pasti kangen sama keluarga ya. Ya. Paling berat tuh ya kangen sama keluarga. Siapin bawa apa yang dibutuhin, obat-obatan juga. Gitu aja. See you on my next video.